mae pedwerydd. Yw nod y planu. Rychwch, mae o'n tyfu. Helo, di wedi gwneud potyn efo blodyn hael, hael, enfys, cymryla, a pyr pala. Di an llenwi compost yn efo o'n. Wan, di al y blodyn allan. Oh my gosh. Oh, and deep in my head. Oh, and deep in a bend. Yay. Dwi gorfod ffeindio lle sy'n lot o hael i wneud y twb. Dyma lle mae flodyn i wedi tyfu'n fawr. Greiddiau mawr. Dyma wenyn bach. Mae'r flodyn yn mwyna fi. Mae'n waith cael y mesur y blodyn. Mae blodyn hael fi yn 266 cm. Ysbio'ch tal mae o. Dyma pen fy blodyn hael heddiw. Dim hael a hadau a plannu nhw bwyd nesaf. Diolch am eich siarad yn tyfu blodyn hael.